Ma'kada kikua mintu'na kadipangkeran sipatu dipakendek lan Puang Matua, belanna pa'tunnannari tama'dinni rampo ma'kombongan kalua' inde te tongkonan. Tabe' lako lo' mala'bi'ta sola nasang. Iatu sangana benna to mendadikku iamotu Sura' Tandirerung, Ketua Masyarakat Adat Ulusalu, to untorroi tongkonan Layuk Pattan. Makkamo napokada ambe'na Bandaso Nangina, tu hal-hal yang secara umum yang sekiranya dapat kita musyawarahkan untuk mufakat dan direkomendasikan untuk diperdakan oleh pemerintahan dalam dua wilayah pemerintahan di Toraya. Kuamo Nangina kumua susinna sambai, ma'kombongan kalua'kanni pitu wilayah adat, dio tongkonan Layuk Pattan, dipokada duka dio sambai kumua iate aluk sipori kale, ada' sipori padang. Denmo napokada ambe'na Bandaso Nangina tu malena lako salian Toraya. Umba tako pahangi to, siapa tako ra'tai lan te kombongan. Apa den duka bu'tu dio te tama kombongan kalua' sambai. Nakua torang dipoambe' dio mai wilayah adat Kurra, kumua den tu misa' bua' dio wilayah adat Kurra, belanna pattattama iatu tau sema tondok, napattassiduai ada'na. Na la digagai, la disuai kodong posala itu, na matu dipomateoi. Iamoto dipelaku, atta sipahang siapa sola nasang. Kumua aluk sipori kale, ada' sipori padang, to nagarangki payung hukum, to ma'parenta, tapake posala dulu masing-masing wilayah adat. Kemudian, dipokada duka tu tallu batu lalikan. Umbai takilalai siapi te napogau' to ma'parenta tonna bai sekitar tahun 1980-an, kite kusala bai napa'tasis to attu, napatassu' misa' keputusan, kumua iake ngaraki, karakaiki bangunan, tabenni motif Toraya. Ambai te mekutana te to ma'parenta te lako torang ada' inde Toraya. Na urungan dipatassu' te sura' keputusan iate, na sampai sekarang ambai tae' dicabut to sura' keputusan iato. Kemudian na la digagai tu tau, iato bisa sela ko parondasan dilongamo na disura'. Oh, iamoto tu urusan itu, ada' inde Toraya, ulo ma'parenta to ma'ya. Diono aluk. Oh, ia duka ambai melo samelo-melona, ullendui kombongan kalua' tallu batu lalikan. Napokada tonganni apa battuananna ke nakue, atau aku te to salahnya. Ke nakue tellu pandita raka, penatua raka, syamas raka, ke lan gereja Protestan, kukua tau sama nasangki'. Na den tu male pa sosialisasi tu liturgi. Na kukale tu kaleta, nakua kebetulan tae' siapa kuma'parenta, tae' siapa kudisanga torroan ada'. Ona pasadian na melo-melo tu to ma'parenta ke den disarai pasara dio gereja, torroan ambe' na pada nasang. Jadi, iate kada iate, ambai la sipahami melo sola nasang ia. Na kusanga, na boi kua mattonanni ke dikuai, kua mai sura' madatu kumua, iatu to ma'parenta oke na Puang Matua tolino. Iatu kasiri' indo' ambe', na dipanalambe' tu sumata. Ambai tania to pada diattaman. Ambe' lalu ke manarangi ma'pangada', ambe' ke manarangi pana'ta ada'. Ya, ia nasang to tu sitonganna secara umum, kenna bisa tapokada, mane suloki lako wilayah to sama te ma bisa ma dirata lani ombok kalua susi te masi tu pirana. Tu waktu rambu soro' le kane de telo, kami boleh pala urakai na seragam lan sang Toraya, tantu te bisa to. Denni mani te kada tamunaina ko pagari, belanna wattu te sia nakua pemandu mai tu mate kisi pattarai, ko boleh suang.